Buka bisa ya, Pak? Oke. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi sian pomparan ni Ompunta Silaban. Tangkas ma di songon pangkataion na uli do tong raja na borunta Raja Naibaho. Laos di situ ma taungkap tujung ni borunta. Asa taparade ma roha dohot pingkiranta laho mangungkap tujung ni borunta. Tu songon i do. Tu songon i do, asa ungkap ma tujung ni borunta. Jadi songon i ma di ho ito na burju. Dison ro do hami hulahulam Raja Siallagan. Rap dohot omanta na sian Banua Pasogit. Tangkas ma naung dijalo ho tujung na dokdok i. Di bagasan sadari on, ungkaphon ma i ma tujung on, asa moru ma sitaononmu manaon na dokdok i. Ungkap ma i, Inong. Nunga ma aek na tio. Tio ma pandidaanmu, tio ma panggalenganmu hangoluan on. Sai ma angka na tariu dohot angka na lungun-lungun. Sai ro ma angka las ni las ni roha pasahaton ni Amanta na martua Debata. Suapi ma tolu hali. Suapi ma borungkon. Tau ma na lungun. Emma tutu. Nunga ma sitio-tio. Sudah kita kepala aja. Kepala nggak ada. Miringin. Tau ma na lungun sian borungkon. Horas-horas ma hami, tarlobi ma hami pahompungkon. Horas, horas, horas. Maju, maju. Horas, horas. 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 Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Naibaho. Olo tulang, olo tulang. Tangkas amangboru nunga huungkap hami tujung di boru nami. Asi ma tong Amanta na martua Debata. Laho ma angka silului ni roha, ro ma angka silas ni roha tu hita na marhula marboru, mulai on sahat tu angka na mangihut be. Mauliate ma, horas ma jala gabe. Mauliate ma tulang. Horas ma ito.